C'est une légende qui nous vient tout droit des brumes de l'Écosse. Il existe, sur les rivages où l'écume embrasse les rochers, des êtres dont le cœur bat au rythme des marées. On les appelle les Selkies. Sous la lune d'argent, elles sortent de l'eau sombre. D'un geste lent et sacré, elles glissent hors de leur peau de phoque. Cette enveloppe grise et lisse qui leur permet de braver les profondeurs. Une fois la peau déposée sur le sable, elles apparaissent telles qu'elles sont vraiment. Des femmes à la peau de soie, des déesses de sel et d'étoiles, dansant avec une grâce que la terre ne connaît pas. Mais la légende raconte qu'un jour, une ombre s'approcha du rivage. Un homme malveillant. Cette ombre, jalouse de cette liberté, déroba la peau d'une Selkie et la cacha au fond d'un coffre sombre, verrouillé par 7 serrures de silence. Privée de son manteau magique, la Selkie oublia le chant des baleines. Elle dut revêtir une robe simple, une robe de paysanne, grise et lourde, pour apprendre à marcher sur le sol dur des hommes. Elle vécut ainsi pendant 7 cycles. Le regard tourné vers l'horizon. Sentant bien qu'une part d'elle-même lui manquait, mais sans plus savoir laquelle. Elle croyait n'être que cette femme ordinaire, travaillant dans l'ombre d'une maison aux fenêtres closes. C'est alors qu'un matin, un signe apparut. Un murmure du vent et le passage d'un chat blanc aux yeux de cristal. Guidée alors par une force invisible, elle retrouva le coffre. Lorsqu'elle tourna la 7e clé, une lumière éblouissante inonda la pièce. Ce qu'elle toucha n'était plus une peau de cuir froid, mais une étoffe vibrante de toutes les couleurs du cosmos. À l'instant où elle la posa sur ses épaules, le miracle s'accomplit. Sa robe, simple, devint alors
une parure céleste. Elle comprit alors que l'ombre n'avait pas volé sa peau pour la détruire, mais que le temps de l'attente l'avait transformée. Elle n'était plus seulement une créature de l'eau, elle était devenue la souveraine des deux mondes. Elle ouvrit grand les portes de sa demeure. Elle laissa ses peurs s'envoler comme des oiseaux de mer. Elle n'avait plus besoin de se cacher, car elle portait désormais son royaume sur son dos. Elle marcha vers l'océan, non pas pour fuir, mais pour dire aux vagues qu'elle était enfin rentrée chez elle, tout en restant ici-bas, libre et couronnée de lumière. Sachez que la peau que l'on vous a volée n'est jamais perdue. Elle attend juste que vous soyez prête à la revêtir de nouveau.